खुलुमका joto ani Facebook live no naitungnai ani khasuksa rangsani takuk tai bukuk sorong no norok no ani Facebook live ni torop theke joto no ani khapangni tei hamjakma tei khulumung yaparo tini kisisa norok bai Facebook live o nukjak phaimani ke omose tini horai kha hinke no khana bo dinani jora 5 sopai tongkha khana 6ta ba 7ta ni bisingo no joto jagao no bo dinani bagui chengjaknai phia hasteni joto tiprasa rangsani takuktai buk sorong no khana bo diani swkang norok no ang kaisa kok khsanani musungo a kok wngkha norok khana bo diani swkang no norok kaisa bwkhao sumai ma tangnai tei belai kheno bwkhao norok wasumung kotor tui khana joto norok ni boot kendro thangui kaisa boot riwi finance bagui ang norok no kaisa kok no tini ani Facebook live ni torop theke norok no kok ksanai sabono norok bodi nai rangsani takuktai buksong puila ang norok no obosai swngnani musungo sabono khana bodi nai o Tiprasa rok abose main topic bodi nani jaga kwbang mano tongo sinani jaga kwbang mano tongo Tiprasa rok bo jagao sinai bo mario bo dinai abo si main kokhe phiaba ang norok no bo jagao sinai bo mario bo dinai o kok no norok no khulogui salia phiaba 15 lokho o hasteni Tiprasa rok khonani salo norok bo dinani hinke kaisa mario naisigui no kaisa mario wansugui no norok bo dinani khlaidi phiaba tomung no kaslewoi tomung no buibai femlok jagui tomung no buibai dumsajagui a mari no pogui tei kaisa mario nung bo didilengkha hinkele phiaba bwskango o Tiprasa rokni thumnai rok boni rok bai jemon borok munisi rok chopa sorui tlangjakma hai 15 lokho Tiprasa rok thumnai rok boni rok bai chopa sorui tlangjaknai norok kaham ke muitunarok di sabo nin bagui thumnai rok boni rok yaksi yagra norok naharwi naidi bwrwi bwsarok lep khaijago chini chwla bwsarok jara police khai tongnai rok tei bibinno khai tongnai rok tini sak nangya tini bujago baksa guli khaiui bwtharjago sal kwthang kwthang oborok no rangsani takuktai buksong nini ani live no chopa sorui tlangnai rok aboni bagui no ang norok no belai kheno sanani musungo khonani boot norok ta korordi ang norok no on camera ni bwskango sai rikha joto Tiprasa rok ani o Facebook live no nai tongnai rok khobodar kaisa mario no norok bo dinani khaidi rang manenani bagaiya pun masani bagaiya tok masani bagaiya rabat bagani bagaiya musuk masani bagaiya leptin khitai nok bibinno malmatani bagaiya খুব সাবধান ভবিষ্যৎ নাহারৈ থিরাং নাহারৈ কাইসা মারিবন নরক বদিনানি খাইদি सिनी मकल बसांगो जों साल फाइका हिंके हर फाइका हिंके गोबां मनो ओ मांगफोराव नुगै दंगौ
o jagao tini chan chao bohok pungsini pungui phiaba last kalo chanani paikha hingke nungnani paikha hingke masalia hingke te kaisa jagao yongla gobeng haike baharui thanai omo hai borok bo tongo sini o kungthai barani bisingo norok omo hai borok no bo norok sinane nangnai sabo Tiprasa Thinangni bagui sabo Tiprasani bagui tini o ha sakao muktui reke khai kelai tong omo hai borok no si norok naitukdi omo hai borok no si norok hamjakdi omo hai borok no si norok logiri di o ha sakao danda paji kok simi saui bisingo nijini sak no bohok supungnani bagui nijini nukhungno kaham khlainani bagui omo hai borok no da norok hamjaknai omo hai borok no da norok logiri nai please ang norok no on camera ni bwskang sau norok omo hai borok no logiri kha hingke bini utung norok bo hakoro kalainai aboni bagui no rangsani takhoktai buksong chini 15 lokho Tiprasa rok chwng belai kheno active nani jora phai dongkha chwng belai kheno strong ongui chwng kaham ke tini kaham lamao kaham borok no logirinani chini belai kheno o jora chini bagui important norok mungsa manini bagui khana bodi nani ta korodi je kono phano nono offer iwi tongthung o offer abo important ya Tiprasa ni offer important ke chwng tei 100 boshor o Tipra hasteo Tiprasa rok bujagya tokjagya sikiri sokrok khlaijagya omo hai power khomota মান thanani nangnai obono naharwi obono wansugui khonani robibani salo norok kaham ke norok bodi nani khaidi rangsan takhoktai buksong kwbangma chini bosokni bisingo no tini buini bosokni borok slai phano hamya kwbangma no tongo o kungthai barani bisingo phiaba rangsani takhoktai buksong omoni bagui no tini 70 bochor kawi thangpano Tiprasa rok tini satokjak tongna bele bujagui tongna bele jaga o ha borok manyang tongna bele tamni hingke buini bosokni borok fatar hani phainani borok o Tiprasa rok no femlogya o Tiprasa rok no lama kororiya nini bosokni borok nini takhuk ani takhuk omo hai borok se tini o Tiprasa rok no tini femlogui tei bibinno kok saui tini aeng nani phainai omo hai jagao tini tlangui tongo omo hai tlangnai rok omo hai khlainai rok abo dofani bagui jatini bagui hani bagui borok shodo this is the money rang mangkhaino ongo bohok pungkhaino ongo শুধু bongni dimago only wansumung obono aboni bagui ang norokno tei kwbang kok salia paithago ang norokno obono haina hai tesa sanani muchung phiru khana norok bodi nani hingke kaisa maribo nai no rutugui no norok bodi ui phainani khaidi lama ta korode
কেবো বাই ফানো নরক তা পাইজাক দি Tiprasa rok pajamang tini sik পর্যন্ত তামো মান খাবা খরচা খরং তিনি বহক পেটলা খাইयै গনে সাইकै বুকুং কলংমা খাইयै মাসাও ফিয়াবা 15 লক্ষ Tiprasa ni bisingo গনে সাই কয়জনা বুকুং লক মাংখা গনে সাই কয়জনা তিনি বহক তরই মাংখা awoni bagै जों बहक तनानि bagैया बुकुं लंनानि bagैया एकमात्र sini Tiprasaroni wa sukma te sin Tiprasaroni naharmo hungkai oha se sini belai important rangsan tahote busong ang tini normal saikhan nai ani omor 22 plus soli uitong tini fiba o hasakao tei busuk tongnai ani porboti ani busa to thangai thana nangnai o Tipraha tini nung angsi tini o Tipraha o kaham khlaiei klangmaya hingke nini busa rok last kalo nung thei thangmani yagulo wan sabaja nini busa rep khajak tongno tong thaida mayeng tongno hada kring tongno sino ba aboni bagui no jora tongsani no tabuk जों pale mole khaiei o hano जों kaham ke shokto mojbut khaiei sini Tiprasani yago जों yafarei kalang thanani nangnai obose sini item obose sini naharmung aro rangman pho aro punman pho aro mangso budul musa pho aro suak man pho ama hai thangma baya please Tiprasa rok ek number no rok khasina nangnai khasiani bagui no tini Tiprasa rok satok jagui tongo je thanai thangtung kokroi phiaba joto borok no tini omhai thangui tonghanke sabo sini busaboti rok no जों kaham kai boisoni bagui जों khatibui kaham ke जों klang thangai manai aboni bagui no जों kuthuk ke जों wasuna nangnai जों kuthuk ke wasugui जों boot dinani nangnai boot ni bising tino gobangma jora tini Tiprasa rok satok jagai phaio wasuyani bagui bodi phuru punmasani bagui no tini lama korowoi oro bodi di hingai punmasa baino boot lai tongo tok masa baino oro bodi di hingai boot lai tongo 500 taka rangma baba baino oro bodi di hingai rilai tongo oma hai rilai phaite no tini nini busajak ani busajak agor tolawo buni bosoni borok bai romfrejang na ble ha oba hai tebo ngna musungkho Tiprasa rok tomung no oma hai ngna musung ya hingke kaisa jagao no nora wansugui bunna nangnai no pun no musuk no talk no money no drink abono bebak no format khaiei ani wansukmani ingkha Thinangni bagui o wansukmung kaisa no tuise khonani jorao nora boot dinani khaidi please nora boot dinani khaidi rangsani tahotai buso gasa sawino ani kokno orono muthaka norong thaniwo ani kok chaya chuya sajakma tohangke please ang jotono no nakarsano tei norok jotono susto kaham kurung tongmai jadi khana jani boot kendro thangui norok mukhang khorang suwui norok kaham ke je norok no ang kok kusarmani o kok no wansugui norok khonani dino boot diwui nogo kifili phaibai jadi asukno paithako jotono no hambai।